Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin kiram wa sallam. Syawunamul Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حول ولا قوة بسم الله. Soalan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Qala Allah Ta'ala fa in tawallau. Kemudian jika mereka berpaling dan menolak kebenaran setelah berbagai dalil dan buktinya tampak, mana dijelaskan, maka abaikanlah mereka. Tinggalkan mereka dan jangan kau berdebat dengan mereka. Dan jelas makna mereka degil juga, maka tinggalkan. Fa inna Allah alimun bil mufsidin. Maka semuanya Allah Ta'ala maha mengetahui, maha membalas siapa pun yang menyimpang daripada jalannya. Semua akan menerima balasan yang setimpal daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alaina bil balak, ya alaina bil qiraah wa 'ala Allahi futuh. Atas kita beritahu, beri penerangan, hujah, dalil yang terang, wa 'ala Allahi bil futuh, dan atas Allah Ta'ala lah yang membuka. Kalau Tuhan nak buka, dapat dia. Kalau tak buka, dia tak dapat. Walaupun dia dekat dengan Nabi sekalipun. Ya, sebab Allah Ta'ala tunjuk contoh orang terdekat. Ada kalangan isteri Nabi, ada kalangan anak yang tidak mau beriman. Ya, itu kuasa besar Allah Subhanahu Wa Taala dalam memberikan hidayah al-muwassilah. Ada petunjuk yang menyampaikan kepada beriman kepada Ta'ala itu milik Allah Ta'ala mutlak. Fa inna Allah, maka semuanya Allah Ta'ala yang maha membalas tu. Siapa pun yang menyimpang dari perjalanannya, alimun bil mufsidin, maha mengetahui orang-orang yang membuat kerosakan. Itulah di bumi dengan merosak akidah hamba-hamba Allah. Itu perosak sebenarnya. Ya, dia merosakkan akidah hamba-hamba Allah yang lemah dengan menyimpangkan mereka dari jalan kebenaran serta mengingkari jalan yang lurus. Itu maksud golongan melakukan ifsad, melakukan kerosakan. Sebenarnya ialah mereka merosakkan akidah. Qul ya ahlal kitab, katakanlah kepada mereka, kul, wahai Rasul yang paling sempurna. Sebagai nasihat, sebuah kata-kata yang berasal dari lisan penuh hikmah dan tauhid, yang bersih daripada segala bentuk
kelalaian dan taklid. Itu lisan Rasul. Apa seruan dia? Ya ahlal kitab, ya ahlal kitab, wahai ahli kitab yang mengaku beriman kepada keesaan Allah Ta'ala dan mengaku beriman dengan kitab-kitab dan rasul-rasulnya. Maka seruan dia, ta'alau, marilah, ta'alau, marilah kita bersepakat dan kembali ila kalimatin sawa'in, kepada satu kalimah yang sebenar, kalimah hak yang sebenar. Mana jangan kita berpecah belah. Kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, antara kami dan antara kalian, yang kebenarannya telah kami dan kalian terima tanpa perbezaan apapun, baik dari kami maupun daripada kalian. Iaitu apa? Kalimah selaras, alla na'budu illallah, bahawa tidak kita sembah kecuali Allah yang paling berhak disembah, yang sebenarnya disembah, ya, yang berhak atas penghambaan dan yang sesungguhnya, wala tusyrika bihi syai'an, dan tidak kita persekutukan pula dia dengan dalam ibadat kepadanya akan sesuatu pun, satu apa pun dia antara makhluknya. Itu seruan lakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Panggil ahli kitab supaya kalau benar mereka beriman kepada Allah dan Rasul, hendaklah mereka mengakukan, duduk dalam kalimah yang selaras, bahawa tidak mensyirikkan Allah Ta'ala, beriman kepada Allah dan jangan menyekutukan dia dengan yang lain. Dan tidak mempersekutukan dia, ini Allah Ta'ala, dalam ibadat kepadanya syai'an, dengan apa suatu pun. Di antara makhluk dia. Kemudian wala yattakhiza ba'duna ba'dan arbaba, dan pula dan jangan juga tidak, maknanya sebagian kita menjadikan sebagian yang lain sebagai Tuhan yang wajib ditaati dan dipatuhi, min dunillah, selain daripada Allah yang maha tunggal dengan uluhiyah ketuhanannya, yang maha bersendiri, mana tunggal atas hak ubudiyah, hak kehambaan hamba tadi. Jika mereka menerima apa yang engkau katakan kepada mereka serta tunduk dan patuh, maka mereka adalah beriman. Bahawa iman mereka itu sempurna, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Bi annana, ya, bi anna syahadu, ya, mana tadi? Selain daripada Allah dan maha tunggal dengan uluhiyah dan bersendirian dengan hak ubudiyah. Jika mereka menerima apa yang telah dikatakan kepada mereka serta tunduk dan patuh, maka mereka sudah beriman. Sebaliknya, fa in tawallau, kalau mereka berpaling pula, fa in tawallau, maka jika mereka berpaling dan menolak kata-kata benar yang disampaikan kepadanya, faqulu, maka katakan sebagai bentuk kecaman kepada mereka, faqulu syahadu, sehingga saksikan wahai orang-orang yang ingkar dan kufur, bi anna, bahwasanya kami, ya, dan kalian, ya, muslimun, ya, kami dan bukan kalian, maknanya kami semua ni adalah orang yang berserah diri, mana Islam, kepada Allah Ta'ala. Ini bertauhid, beriman
dan tunduk kepada perintah yang diarahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala Allah Ta'ala ya ahlal kitab lima tuhajjuna fi Ibrahim wa ma unzilatit Taurat wal Injilu illa min ba'dih afala ta'qilun. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memanggil orang yang telah diberikan kitab. Ya ahlal kitab, wahai ahli kitab, maka yang ada di tangan mereka Taurat, Injil, mengapa sekalian kalian membantahi dan saling mendebat, berbantah berdebat di Ibrahim, tentang keadaan Nabi Ibrahim, bahawa dia Yahudi atau Nasrani. Bakal mengaku, yang Yahudi kata dia Yahudi, yang Nasrani kata dia Nasara. Ya, dan padahal ma unzilat Taurat, tidak diturunkan Taurat yang menjelaskan bagi kaum Yahudi, wal Injil yang menjelaskan bagi kaum Nasrani, min ba'dihi, lainkan mana jauh sesudah Ibrahim itu. Afala ta'qilun, apakah kalian tidak berfikir, wahai orang-orang kafir yang selalu membesar-besarkan masalah ini. Qala Allah Ta'ala ha antum haula'i hajattum fima lakum bihi ilm falima tuhajjuna fima laysa laka bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah. Kemudian Allah Ta'ala menyeru, wahai ahli kitab, mengapa sekalian kamu membantah dan saling berdebat tentang keadaan Nabi Ibrahim alaihissalam, Yahudi atau Nasara, padahal dia tak terlibat dengan dua golongan. Dan padahal tidak diturunkan Taurat yang menjelaskan bagi kaum Yahudi, dan Injil yang menjelaskan bagi kaum Nasrani, illa min ba'dih, melainkan maknanya sesudah Ibrahim tu. Afala ta'qilun, apakah kamu tidak berfikir, wahai orang-orang yang kafir yang selalu membesar-besarkan masalah ini. Ha antum haula'i, beginilah kalian wahai orang-orang yang bodoh, yang buta dalam masalah agama ni. Haula'i, kalian itu sesat dan bersikukuh dengan kekufuran dan pembangkangan, tidak memberiman. Selalu maknanya bantah-membantah dan saling mendebat, saling makna berhujah, fima lakum bihi ilm, tentang hal yang kamu tidak ketahui. Kamu tentang barang yang kamu ketahui dalam kitabmu, tentang yang telah diutuskannya Nabi besar kita Muhammad SAW sebagai Rasul berikut dan ciri-cirinya. Tetapi kemudian daripada itu mereka mengubah, kemudian kamu mengubah sebagai bentuk pembangkangan atas kebenaran yang kamu telah melihatnya. Allah. Ini puja apa? Hasadan min indihim, hasad, qalbi mereka rosak pada penyakit hasad. Kita mau isytiharkan kenabian Rasulullah SAW. Falima tuhaju fima laisa lakum bihi ilm, maka Ta'ala surga mereka, mengapa kamu bantah-bantah, kamu bercakap maknanya tentang hal yang tidak kamu ketahui secara pasti dalam kitabmu mengenai keyahudian atau kenasranian Ibrahim itu. Lantas kamu berdusta dan maknanya
memasukkan berbagai kalimah di dalam kitabmu yang sebenarnya sama sekali bukan bagian darinya, sebagai bentuk kesombongan dan pembangkangan saja. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyatakan, Allah Taala lebih mengetahui, kamu tidak mengetahuinya. Wallah, dan Allah Taala yang Maha mengetahui itu hati kalian, ya'lamu, mana mengetahui penyimpangan dan kedustaan untuk kemudian menghukumkan kamu sesuai pengetahuannya, yaitu wa antum la ta'lamun, sedangkan kamu tidak mengetahui dan kamu tidak meyakini ilmu Allah SWT atas apa yang kamu lakukan. Kemudian Allah SWT berfirman, maka Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniya. Allah Ta'ala buat penafian terus. Maka Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniya, walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal musyrikin. Ini penegasan terus daripada Allah Subhanahu wa taala membuat keputusan. Allah Ta'ala berfirman, maka Ibrahimu Yahudiya. Ibrahim itu bukan seorang Yahudi, kerana Nabi Musa lahir 1000 tahun setelah Nabi Ibrahim. Bukan Ibrahim itu Yahudi, wala Nasrani, dan bukan pula seorang Nasrani, Kristian, bukan. Kerana Nabi Isa lahir 2000 tahun setelahnya. Walakin kana hanifah, akan tetapi dia adalah seorang yang lurus, jauh dari sikap maknanya ifrat, iaitu yang dilakukan oleh kaum Yahudi tadi. Itu sebagaimana kaum dilakukan kaum Yahudi dan Nasrani terhadap Uzair dan Nabi Isa yang mengaku Tuhan macam-macam. Setelah sikap tafrid mereka yang mengingkari Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian musliman lagi pula berserah diri, tunduk tegak lurus di atas jalan tauhid. Wa ma kana minal musyrikin, dan bukanlah dia termasuk golongan orang-orang musyrik. Nabi Ibrahim bukan, dia Khalilullah, yang mana sesat dari jalan kebenaran kerana menisbahkan semua kejadian dengan sebab kuasa dan perantaraan. Itu di antara sedikit tentang kisah Nabi Ibrahim alaihi salam. Kemudian inna awlan nasi bi Ibrahim alladhina tabau wa hadha an-nabiyyu walladhina amanu wallahu waliyyul mu'minin. Sadaqallahul azim. Allah karim.